Ibu Pertiwi kembali berduka. Telah terjadi gempa bumi yang dahsyat di Sumatera Barat. Menurut pihak BMKG, gempa bumi berpusat di darat 17 kilometer timur laut di Pasaman Barat, Sumatera Barat, dengan kekuatan yang cukup besar, magnitudo 6,2 skala Richter. BMKG menyebutkan gempa tersebut tidak berpotensi tsunami. Gempa bumi ini bisa dirasakan hingga sampai ke Jorong Baruah, Nagari Padang Tarok, Kabupaten Agam, serta juga bisa dirasakan oleh masyarakat di Kota Bukittinggi, Kota Payakumbuh, Kota Padang Panjang, dan beberapa kota lainnya. Gempa terjadi sekitar pukul 8.39 menit hari Jumat tanggal 25 Februari 2022. Banyak juga rumah warga dan pusat instansi yang hancur, terutama yang berada di sekitar daerah Pasaman Barat. Hingga kita mendapat kabar ini, belum diketahui berapa orang yang menjadi korban jiwa dan berapa banyak kerugian finansial yang dialami oleh masyarakat. Kami, masyarakat Sumatera Barat yang tergabung dalam keluarga besar YouTuber Minang Community, mengucapkan duka yang sedalam-dalamnya dari hati nurani yang terdalam. Kami menghimbau kepada saudara-saudara kami di Sumatera Barat agar tetap banyak berdoa, sabar, tawakal kepada Allah, dan tetap waspada atas adanya gempa susulan. Jadi, apo rumah sekolah, Bang? Bujur lah sudah dalam pajangan. Wah, bentuk eleh. Kalau anak awak tanah, nak galak ko. Paket, paket tunggu dulu. Oke, oke, kok siap punyo, pensil, pensil. Ambo dak tahu, ambo dak tahu siapa nan punyo, tak pacaro, dak mau cari dong. Taganak, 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 taganak. Kunci, eh. Iyolah, duh. Was, was, was. Paket ambiak ya, jamak. Lalah, yang mujur sadang di dalam paja. Dia punyo, ha. Ini pulang ya. Ka buku ciek, Pak. Ado lah. Dani, Pak, ah. Ah, tu diambiak Pak Haji, alhamdulillah, diambiak yang kaduo. Dani, marilah, Nak. Eh, Mak Dani, minta maaf, Mak Dani. Iyo, ndak, ndak ado, ah, tapi biaso nyo, Pak, Pak, Mak Dani, ya. Kurang tu nan lihai manolong Pak nombor 2 ko tadi tu. Dani, Dani, ko tas, ah. Eh, Oki. Buku paket Oki. Iko buku sia, Oki? Nak buku anak mah. Iko buku. Oh. Kalau apak nan biaso-biaso, punya nak dapek dah awak dah lah. Dani, sandang di ma Dani tadi? Dani ma Dani tadi, cek, Pak. Oh, sandang mah gadai. Oh, ndek, oh, ndek, ndek. Datang Pak Haji, ya. Syukurlah. Ha. Alah. Di ma tadi? Apo nanyo lah? Ndak, inyo sadang. Ha? Mujur nak sadang di jari dalam paja ko bantuak e leh. Sadang dalam paja ko. Indak sadang di jalan, nak sadang di dalam, pada sadang, nak sadang balajar paja agak do. Ya, Pak, ya, sadang balajar do, ya. Bogoh yang pertamo, kan yang pertamo, so, kalua kami sadang. Ha, lah sadang di lua, lah aman. Malah baraja tamasuak sanang siko, nak maaja masuak. Yo. Oh, yang mulia dalam. Lalah. Untuang ado paja tagak situ, ya, bantuak e leh. Lah pulang lah tu. Lah, lah, lah. Lah pulang lah, lah pulang lah, lah. Lah, lah, lah. Nah. Ambo tantu-tantu lagi lah duo kali. Ai, kajadian ni. Lima sumber lah, ama ya. Sangat kuat. SDN 19 Kinali, Guntuah. Tawang kalakan api rata. Wah, ni kaki ndak. Kunci patah. Apa salah? Pak, foto-foto, Pak, tibo lo nan kuaik pado tu, kalau Pak. Iyo, kami foto. Oke, dapek kuncinya. Oi, bos. Ado kunci ya, ado kunci ya. Ah, ayo, agiah ka Apak kunci ya, ka Apak agiah kunci ka sia. Agiah ka Apak lu, ndak bisa balajar bisuak doh. Ah, agiah ka Apak lu. Disiap tu dapek betulnyo balajar baliak. Oke lah, alah buku oke. Ah. Dani alah bukunyo nak ya. Dani alah bukunyo nak. Lah pulang lah. Ada muntah, Ibu? Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Kacang dibuih, ha? Ni sampai video Cen. Itu nak baiak sadolah ya, ha? Nak lai barumah urang duit ni leh. Ha? Nak lai barumah duit ni leh. Allahu Akbar. Keunggulan cinta dari sinar mata yang bergelora. Hati di taman berbunga, satu impian, satu harapan. Sudah pasti ada sebaliknya, satu rahsia. Engkau di mataku adalah cahaya perjalananku, terang menyuluh segala yang tersembunyi lama ku cari. Sudah pasti ada jawabannya, kemungkinan itu.